Hi Cordia, is Misha Olivia agus is Múinteoir Gaeilge mé. Tá ag Múinteoir Gaeilge agus tíos. Cúpla seachtain ó hin bhí méid swinmh bhéilí difriúla le teagas éifeach a dhéanamh Lina agus thucra mé hon cúntas Instagram a crothú dar bhanam Múinteoir Gaeilge fethe nó Múinteoir Gaeilge 2020. Mar is oldíh, tá tionchar olmhór na líonraí sosialta san léitheanta agus tá aimagam chun Gaeilge a chuirchun cin mo chuntas Instagram. An gúnta sin Múinteoir Gaeilge fethe tá mar grant nótaí do scalarí na manscoile nó don aon duine ina rira. Cuirm nótaí éagsúla suas mar hampla nótaí na hábhar atá curriculum na Gaeilge agus nótaí na botúnas coitianta on Gaeilge chomá. Tá trána gceist siúl an gúntas ó sa teachtain agus tá nótaí go léir sé an aisce agus má heolann aon duine riomhhuist nó DM thum tá fear sásta má cuid nótaí a cheol thugat agus gur míle maith guibh as éisteachlumm inniu.